Букасты кабылугар гарханыкастан халын картыхен те кайстыватыгар улахан хорумню таласта. Сыз паселлях байдырыттан ыты соттан халбыт абыйжанугар элинин рулустарыттан барата 207 баханы бу күнерге теңге тенен айнатылар. Улуса корреспондентер бы сыз паселляхы атардылар. Коту утақсыбыт хоромнюны хайдагамет охорунар толорор тухуттан тататтан тени 2 сырытыгар чечемақтан 10 жоқсоғынтон 2 масынанан 5-10 убайырнады. Производственный кооператив улихеттері сылғыттар барытын белемнен талылыбыт убайлары қайын, чиптерінен емердерін бахаран тени туқда мұхуға суық барды. Бу генетический талылан ылбыт сылғылар барыта жаңыттан түріттәх. Бейдегі условияны білер. Алга, а ты раголора, а джаннера. Вот эти бедики, эти дактеры, то я хотела, я У бахалартан агуан алтатун улбут нелегер бар племенной кайсты бағал сыхта кенчери кооператив улеспит. Манитанга бирдилен жонтон оттоқ атақолықтоға Иван Слепсов отут алта тығыны түет атыры атылғарға суруттар бұд. Детте я хенен, джамбер я хенен тыға сөз министерство сөз бұрген тілер. Антон, бу убаха бетен себестой махан бейхен бұрғаны намет тыға сөз министерство тілеріме. Бейхен бұрғаны бұрла бу атылғатты жоннар тілерлер. 1-2 састағы убахалары ұрақ қоту масынынан терді батчаға дері терілі әліге. Убаха кәберек намчы болан бастығы қолын ұғал сыбыттар барыда долгуялар аян әтенге боларығар бағараллар. Убаха дейін тұқыра құғы болды, ұлыққа құғы құдық болмадық. Бейт көрілі қарайылы, ұлы ертәді ағытар жонна бітірінәді барыда бараллар. Сәрсіңітігір таты убахаларын теметтерге амал ұғыттан ер бейін убахалағы масыналар қолбастылар. 2-200 километр ұрақсытыр абый ұлығығар сызпа селяғы жоғырын тәнеттер қаңатар жылғалақ әлінің ұрбағаларын тердер соруқтағы аянеттары ұтық сир алғыстақ тылынан атарды бұд. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Сақа телевидениеті, Татта.